ndakubaza wewe wowe ufise umunezero sinzi ukuntu umerewe ariko nimba ari ikintu ca mbere umuntu yipfuza mu buzima kandi nawe wipfuza ni kugira umunezero ni gute umuntu yoshobora kubaho ubuzima bw'umunezero ibaze kino kibazo ni gute umuntu yoshobora kubaho ubuzima bw'umunezero umugabo umwe yitwa John Lennon abavyeyi wiwe akiri mutonya agifite imyaka 5 bamubwiye bati ikintu ca mbere nyamukuru mu buzima ni kugira umunezero mwana agiye ku ishuri umwigisha abaha ikibazo arababaza ati nikiye kintu mwifuza kuba mu buzima nawe yishura ati ndifuza kugira umunezero umwarimu wiwe aca mwishura ati ntiwatahuye ikibazo nakubajije hanyuma nawe aca mwishura ati ahubwo ni utatahuye icari c'ubuzima kubera yuko abavyeyi bari bamubwiye yuko objectif ya mbere y'ubuzima ari kugira umunezero yari amaze kwishiramo yuko kugira umunezero ari cyo kintu ca mbere gikenewe mu buzima ivy'ukuri kugira umunezero nico kintu ca mbere gikenewe mu buzima kandi buri muntu wese arondera haba mu kazi ivyo akora hariho hose nico kintu ca mbere gikenewe mu buzima none nibihe bintu bituma utagira umunezero nibihe bintu bihagarika umunezero wawe nivyo tugomba turabire hamwe muri ino video ibintu bituma utagira umunezero nkuko uvyipfuza ikintu ca mbere gituma umuntu abura umunezero nkuko avyipfuza kandi kino kintu kirakenewe cyane ushobora kuba ugikora ariko utabizi nimba ari ikintu ca mbere gituma umuntu abura umunezero ni kwigeranya n'abandi kwigeranya n'abandi comparaison nico kintu gituma utagira umunezero kwigeranya n'abandi ni kwiba umunezero kuko iyo uri kurigeranya n'abandi uburiko urarondera ivyo udafise mu vyimviro vyawe uburiko uriyiba umunezero turi mwisaha abantu kenshi bakunze kwigeranya n'abandi none ivyo biterwa n'iki kubera hariho internet kubera hariho réseaux sociaux ubona ibintu kuri Facebook kuri Instagram ubona abantu babaye muri Amerika babaye muri Europe nawe ukashaka kuba nkabo ugasangura kwiyumvira ivyo bafise ukuntu ushobora kuronka ivyo bafise kwigeranya n'abandi nushobora kwigeranya n'uwundi mu gihe mudafise ubuzima bumwe mu gihe mutabaye hamwe mu gihe mudafise business imwe mu gihe mutatanguriye rimwe kuko ikintu ca mbere utegerezwa gufokariza ko ni gufokariza ku rugendo rwawe kandi ukanezerwa n'urugendo rwawe aho kuguma wigeranya n'abandi ko iyo uri kurigeranya n'abandi uba uriko uriyiba umunezero nta comparaison iri hagati y'ukwezi n'izuba bikayangana mu gihe cavyo rero nawe ubuzima bwawe bukayangana mu gihe ciwawe kirazira kwigeranya n'abandi kuko uba uriko uriyiba umunezero kandi uba uriko urakora ikosa rikomeye cyane hari igihe urabona amashugwe canke ibindi biterwa vyererewe icarimwe no ntibishobora kwerera icarimwe rero bisigura yuko ni mu buzima ntushobora kuba nka naka wowe ufise igihe ciwawe utegerezwa kunezerwa n'ivyo urimo ukanezerwa n'urugendo ufise aho kwigeranya n'abandi ico kintu nimba usanzwe ugikora ukwiye kugihagarika kuko kwigeranya n'abandi ni kimwe mu bintu biriko biratuma utagira umunezero nk'uko uvyipfuza ikintu kigira kabiri gituma utagira umunezero kandi kino kintu kirakenewe cyane ko ndazi yuko abantu benshi kino kintu kirabakorako ushobora kuba utabizi ariko ndabizi nawe kiragukorako ikintu kigira kabiri gituma umuntu atagira umunezero nkuko avyipfuza ni guprojecta umunezero namuvuga uti ninaronka telefone shasha nzonezerwa ninaronka iPhone nzonezerwa ninaronka iki nzogikoresha ibi bizotuma ashobora kugira umunezero ninaronka imodoka nshasha nzogira umunezero iryo ni kosa rikomeye cyane guproject umunezero kuvuga yuko ni waronka ikintu uzogira umunezero uri kurihenda cyane ahubwo ushobora gusanga uri kurihenda ico kintu kironse ugasanga nta munezero uri kurabironkeramo ugasanga naho wokironka nta munezero uronse nivyo bita illusion de la fin de l'histoire ikintu uno musi ukacipfuza ariko umaze kukironka ukabona yuko atamunezero urimo rero kirazira guprojecta umunezero ikintu nyamukuru ngaha ni kurondera ubwiza n'umunezero mu bintu usanzwe ufise kurondera umunezero mu bintu usanzwe ufise kandi ukibuka yuko ubuzima bwawe ari bwiza kandi ukibuka yuko ufise imihezagiro kubera ikino n'abantu tudaharura imihezagiro dufise imbere yuko duharura ibintu bibi bitubako ifo yuko dutangura guharura umunezero dufise ifo yuko dutangura guharura amahirwe dufise n'umugisha dufise kugira ngo dushobore kugira umunezero rero niba usanzwe ukora rino kosa ryo kwiyumvira yuko ni waronka ikintu kanaka uzogira umunezero ugihagarike kuko ico ni kimwe mu bintu bituma utagira umunezero nkuko uvyipfuza
Ikintu kigira gatatu ngomba mvuge naco nyene kirakenewe cane gituma ubura umunezero nk'uko vyifuza nuko ufise ubucuti bubi. Nimba ari ikintu ca mbere gitanga umunezero ni kugira ubucuti, kubana n'abantu beza, kubana n'abantu bashobora kugushigikira, kubana n'abantu bakubaha, kubana n'abantu bagukunda, nico kintu gishobora kukuzanira umunezero. Kuko iyo uri kumwe n'abantu bataguha umunezero, iyo uri kumwe n'abantu batagufasha, iyo uri kumwe n'abantu bataguha inspiration, batakwankuraja kuba ikintu wifuza, bataguha umunezero nk'uko uvyifuza, muri ico gihe ntushobora kugira umunezero. Nimba ari ikintu ca mbere utegerezwa kwitondera n'abantu mugirana ubucuti, abantu mukundana, kuko ubucuti ni ikintu ca mbere gituma ushobora kugira umunezero. Dufatiye ku bushakashatsi bwakozwe muri Amerika kuri University ya Harvard, babaze imyaka myinshi bakora ubushakashatsi ku kintu cotuma umuntu agira umunezero vy'ukuri. Ikintu ca mbere basanze gituma umuntu agira umunezero ni kuba afise ubucuti bwiza, kubana n'abantu bamushigikira, abantu bamukunda, kandi bituma anaramba akagira n'amagara meza. Ko iyo ubana n'abantu batuma utagira umunezero, iyo ubana n'abantu mutumvikana, bironona na santé mentale yawe, bigatuma ugira ubuzima bubi bwo mu mutwe. Rero ikintu ca mbere utegerezwa kwitondera kandi ni kugira ubucuti bwiza. Sinoguhitishamo ubucuti bwiza, ariko wewe urazi icarico ubucuti bwiza, kandi utegereza kwitondera ubucuti bwiza kugira ngo ushobore kugira umunezero nk'uko uvyifuza. Ikintu kigira kane gituma utagira umunezero nk'uko uvyifuza, kandi kino kintu ndabizi kirahagarika abantu benshi, gituma abantu batagira umunezero. Ikintu kigira kane gituma utagira umunezero nk'uko uvyifuza ni kwibaza kuri kahise, uguma wiyumvira kuri kahise. Burya iyo kahise gapfuye umutima uba uriko uraruhuka, iyo kahise gapfuye uba uriko uraronka inzira nshasha ikuganisha muri kazoza keza. Burya kahise nikadetermina ico uzoba muri kazoza. Kahise kabi gashobora gutuma ugira kazoza keza. Ico utegerezwa kwiyumvira kandi ugashira mu mutwe ni kwiyumvisha yuko utacerewe. Burya kahise nubwo kari kabi nturacerwa, ahubwo kubu ni kari keza kugira ngo ushobore kugira kazoza keza. Kwiyumvira kuri kahise none bivuze iki? Uri kuriyumvira experience zakubayeko mbi, ibintu bibi vyakubayeko, amadepression wagize muri kahise. Burya ukuguma uvyiyumvira cane bituma udashobora kugira kazoza keza nk'uko uvyifuza. Kandi wibuke yuko nturi victime y'akahise kawe, ahubwo uri intwari y'akazoza kawe. Rero utegerezwa kugira inzira nziza y'akazoza kawe mu kwiyumvira kuri kubu, ukiyumvira kuri preza aho kuguma wiyumvira kuri kahise. Burya abantu babaho muri kazoza no muri kahise ntibashobora kugira umunezero. Ushobora kugira umunezero mu gihe uguma wiyumvira muri kazoza cyangwa muri kahise. Ikintu ca mbere gituma ugira umunezero no kwiyumvira kuri kubu, kanezerwa kuri kubu, kugira ngo ushobore kugira umunezero. Gira gatanu gituma ubura umunezero nk'uko uvyifuza ni kwiyumvira nabi, kwiyumvira negativement. Burya kwiyumvira nabi bivuze iki? Ni hamwe usanga uri kuriyumvira ati bino bintu ntavyo nshoboye, bino bintu ntavyo nkwiriye, ukaguma wiyatura ko amajambo mabi atuma ubura confiance, atuma ubura estime de soi yo gukora ikintu wifuza. Rero uguma wiyumvira nabi, uguma ugira ivyiyumviro bibi, bituma ubura umunezero nk'uko uvyifuza, kandi bigatuma udakora neza mu vyo usanzwe ukora. Ikintu ngaho utegerezwa gushira mu ngiro ni kugira affirmation nziza, ukagira affirmation ziri positive ku buzima bwawe, ukiyumvira uti, ukiyatura ko amajambo ukavuga uti ndi mwiza, bino bintu ndabishoboye, bino bintu ndashobora kubikora. Kuko iyo uri kuriyumvira neza, wiyatura ko amajambo meza, bituma wiha ubushobozi, bituma wiha experience, bituma wiha confiance yo gushobora gukora ikintu, kandi ukumva yuko ufise ubushobozi bwo gukora ico kintu. Rero imisi yose iyo uvyutse, cyane cyane mu gatondo, utegereza kwibwira yuko umunsi wawe uza kugenda neza. Utegereza kwiyumvira neza yuko umunsi wawe utegerezwa kugenda neza. Ukiyumvira neza, ibintu vyose ukamubibonamwo inzira nziza aho kubibonamwo inzira mbi. Kuko iyo ibintu vyose uguma ubibonamwo inzira mbi, bituma ata n'ikintu na kimwe ugerageza, kandi abantu batagerageza nta kintu bashikako mu buzima. Rero si vyiza kwama wiyumvira nabi. Ifo yuko ivyo vyiyumviro vyawe
ubigira positive, biba ivyumviro vyiza bishobora gutuma ukora ikintu, kuko ivyo wiyumvira, ivyo wishira mu mutwe birafekta umubiri wawe kandi bikafekta n'ivyo usanzwe ukora. Rero utegerezwa kwiyumvira neza, utegerezwa kugira icizere, kuko hari icizere ibintu vyose birashoboka. Rero nimba ari ikintu ca mbere gituma abantu batagira umunezero ni kwiyumvira nabi, negative thinking. Kwiyumvira nabi ni ibintu bihagarika umunezero wawe, kandi musanzwe ubikora utegerezwa kubihagarika ubu nyene. Ikintu kigira gatandatu cotuma ugira umunezero kandi gituma abantu benshi batagira umunezero ni kuba badashima, kuba batafise gratitude mu buzima. Iki nico kintu gituma abantu benshi batagira umunezero. Kino kintu kirakenewe cyane, waba uri hasi waba uri hejuru, ubuzima bwose ubayemo kino kintu kirakenewe cyane, kuko abantu ntitumara umwanya munini twiyumvira ku buzima bwiza dufise, ahubwo tumara umwanya munini twiyumvira ku bibi, ku bintu bibi biriko biracubako. Ifo yuko uharura imihezagiro ufise imbere yuko wiyumvira ibintu bibi biriko birakubako. Manzi uharure ibintu vyiza biriko birakubako, manzi uharure ibintu vyiza ufise. Hari umunezero wawe, harura imihezagiro ufise, kubera ko uciyumvira yuko uri muzima, kubera ko uciyumvira yuko ufise iki, kubera ko uciyumvira yuko ufise kino kintu, kuguma wifuza ibintu vyinshi. Wategerezwa kwiyumvira no guha agaciro ibintu usanzwe ufise kugira ngo n'ibindi ushobore kubironka. Ega nta muntu atifuza, kwifuza ni vyiza. Kwifuza nta muntu atifuza, twese turashaka iterambere. N'abateye imbere afise amafaranga menshi baguma barondera, ariko ikintu nyamukuru gikenewe cyane ni kunezerwa n'ivyo ufise, kubona yuko ivyo ufise hariho abandi batabifise. Ubuzima bwawe bushobora kuba ari indoto uwundi muntu yipfuza, ivyo bishire mu mutwe. Aha ubuzima bwari bwo bwose ufise, umenye yuko hari uwundi muntu abwifuza, umenye yuko hari uwundi muntu yipfuza kubaho mu buzima we ufise. Hari ikintu rero nifuza yuko wokwamukora buri munsi, buri mugoroba. Fata urupapuro n'ikaramu, wandike ku rupapuro ibintu ushima, bavyita gratitude journal. Wandike ku rupapuro ibintu ushima, nimba ari ibintu vyiza vyakubayeko, nk'ibintu nka 5 nk'ibintu nka 3 vyakubayeko buri munsi, kandi ndifuza yuko kino kintu uzokwama ugikora buri munsi. Ntugikora umunsi umwe ngo uce ugiheba, ahubwo uzokwama ugikora buri munsi, kuko kintu kirakenewe cyane. Kizotuma wiyumvira ku vyiza, bizotuma wiyumvira ugira ivyumviro vyiza, bizotuma wiyumvira yuko ufise ubuzima bwiza, kuguma wiyumvira ibintu bibi ufise, aho kuguma wiyumvira ibintu bibi biriko birakubako. Ndizere yuko ino video yakugiriye akamaro kanini cyane, kandi mba video yakugiriye akamaro kanini cyane. Uyipartage abandi, kore subscribe. Sanzwe nkora ibintu vya coaching bivuga kuri development personnel, ntanga inspiration, ibintu meni ibi. Ndizere yuko vyakugiriye akamaro, kandi wibuka no kuyipartage abandi. Peace.